Pasahero ken konduktor na sugatan galpasan na nitong party may sa bus. Iti railing si Tirangtay ti Piriganabra. Detalye ni Bridget Mayo. Nabetbetak ti windshield daytoy a pampasahero a bus ken uray laing nakupkupit ti ridaw na. Kalpasan ana idong pari ti railings ti Rangtay. Biyaheng agpabangged ken nagapoy ti Manila ti bus. Kuna ti driver, agalas 4 itay parbangon, nakigtot isuna iti limabas nga aso iti kalsada. Linis siya na daytoy ngem saan na nga insigida a nakita ti Rangtay. Ada lumabas ng aso, katali ni siyak, nagyarantay ka, aw mati signboard na niya nakita. Yan, naisagid ko ruangan na, madam. Gapu iti impact, nasugatan ti ulo ken abaga ti konduktor ani Fidelio Tabigne, ang nakatakder iti sango, na ibawt iti ulo na tilandok ti ridaw. Nasugatan pa iti estudyante a pasahero ang nagtugaw iti likod ti driver, gapu ti pan nakaitimog na iti landok. Kaya pinakaya ruangan ta jay, ruangan na dati, wala ngayon ma'am dito hindi pang, wala siya jay itong mama dati ko, sila pinakilan na. Kuna ti pulisya, accident-prone area ti lugar, agkurbang amin ti dalan ken nasipnget iso asaan nga insigida a makita ti Akikid Arangtay. Dati nga kung kasunta di iko kami ti DPWH na di paikan ti railings iti tamang ka. Temporaryo nga adday ti kustodiya ti pulisya ti bus, aging gamabayadan ti kumpanya ti nagastos iti panagpaagas dagiti dua a nasugatan. Bridget Mayor, Balita, Ilocano.